Ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, relasiona ho kazu scam call center ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste kontinua rejista iha Timor-Leste. Daudaun ne'e Servisu Nasionál Investigasaun Kriminál, liuhusi Diretór Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Polísia João Belo, sei esklarese ba públiku kona-ba kazu scam call center ne'ebé akontese iha munisípiu Dili, no mós munisípiu Likisá, ne'ebé rejista durante fulan Juñu to'o fulan Jullu tinan 2026. Oke, obrigadu ba maluk sira-nia prezensa. Obrigadu mós ba maluk sira-nia servisu maka'as hodi partilla nafatin informasaun kona-ba servisu polísia nian ba komunidade, hodi nune'e komunidade bele akompaña i mós hanesan alarma ida para ita hotu-hotu bele tau matan ba seguransa ita-nia rai. Primeiru informasaun relasaun ba perguntas ne'ebé mak ohin maluk jornalista husu. Hahú ita identifika kazu balu iha Tibar, iha relasaun ba scam call center. Husi ne'ebá ita komesa alarga ita-nia operasaun, ita komesa iha mós konfiansa públiku nian hodi partilla informasaun ba ita, hato'o informasaun liuliu na'i lideransa komunitária sira. Sira mós komesa hatene ona modus operandi ne'ebé mak kriminozu sira uza em relasaun ba scam call center nian, hodi nune'e informasaun mai naban-naban, fó ona biban ba Servisu Informasaun Polísia, Servisu Investigasaun Kriminál Polísia nian, atu halo intervensaun ba fatin sira ne'ebé mak ita deskonfia nu'udar baze ba iha scam call center nian. Hanesan maluk sira hatene, depois de iha Tibar, ita halo kedas operasaun iha Manleu, Manleu hotu ita bá fali iha Metiaut ne'ebá, depois ita fila fali ba Kampung Baru, Kampung Baru ba iha parte Ulmera nian. Husi ne'e, ita rekolla evidénsia lubuk ida, ha'u totál jerál de'it katak kriminozu sira uza aparellu sira hanesan laptop, telefone, no mós komputadór sira, atu halo operasaun hodi habosok ita-nia sidadaun, sidadaun sira nasaun seluk, atu atinje ba sira-nia objetivu. Ne'ebé, nu'udar diretór ba Servisu Investigasaun Kriminál, ha'u husu nafatin públiku, liuliu na'i lideransa komunitária sira, karik ema ruma tama ita-boot sira-nia bairru, aluga uma ruma iha ne'ebá karik, por favór, atu kontrola, depois komunika, karik buat ruma ita-boot sira suspeita relasaun ba rede kriminál internasionál ida-ne'e karik, komunika ba ami, para ami halo intervensaun. Karik, oinsá ho sira-nia prosesu ne'ebé ke loron ne'e liubá, PNTL halo buska. Kazu krime iha fatin tolu, Tibar nian, primeiru interrogatóriu la'o tiha ona, hanesan maluk sira akompaña, jestór tama iha prizaun preventiva, sira seluk agora hein atu selu multa ne'ebé tribunál fó sai. Kazu Manleu nian, kazu Metiaut nian mós desizaun iha tiha ona. Agora, ita aprezenta, ita orsida uitoan tan, orsida aban sei aprezenta tan kazu Ulmera nian, ho kazu Kampung Baru nian. Husi kazu Ulmera nian, presiza maluk sira akompaña. Evidénsia sira ne'ebé mak ita rekolla mak ne'e. Laptop totál husi parte Kampung Baru nian laptop hamutuk 12, telefone 18, i depois Starlink, komputadór boot, no seluk-seluk tan, hamutuk 14, i depois kareta no motór balu mós ita prende. Iha parte fali Ulmera nian, ita prende komputadór boot hamutuk 40 unidades, i depois laptop hamutuk 20, 70, i depois kadeira meza sira mós ita lori mai hotu iha investigasaun kriminál, hanesan evidénsia ba asaun sira ne'ebé mak sira halo. Kazu ne'e rasik rejistu ona ho númeru 6, parte Ulmera nian. 0248/2026 PNSIC, no ida iha Kampung Baru nian terrejistu ho númeru 0247/2006, 2026 PNSIC. Husi prosesu investigasaun ne'ebé ita-boot sira halo ne'e, kazu ne'e ema dehan korrente karik la kotu. Kazu ne'e na'in ne'e ida de'it ka? Ne'e investigasaun projetu na'in ne'e ida de'it ka, oinsá? Depois, antes ne'e sira halo atividade hanesan saida? Karik sira halo hanesan mai loke loja ruma ka, ou sira halo saida? Prontu, ida-ne'ebé mak relasaun ba prosesuál nian ha'u la sei ko'alia sai, tanba prosesu investigasaun la'o hela. Ita mós halo tracking ba rede ida-ne'e mai, tanba rede ne'e rede krime internasionál. Ita-nia parseiru sira ne'ebé mak ita sente sira esperiénsia mós ajuda ita ba informasaun. Sira ne'ebé mak iha koñesimentu di'ak, iha aparellu di'ak mós ita husu sira-nia apoiu para ajuda, asiste ita iha prosesu ida-ne'e mai. Ne'ebé ita halo tracking ba númeru kontaktu sira ne'ebé mak sira uza, aparellu sira ne'ebé mak sira uza, ema sira-ne'e mai husi ne'ebé, rede krime ne'e oinsá, ne'e prosesu investigasaun la'o hela ba ne'e. Durante investigasaun ne'e karik sira sita mós ema ne'ebé mak sai prisioneru importante ba jogu atividade ilísitu iha ka lae? Ha'u hanoin ne'e segredu justisa. Ha'u ko'alia sai, entaun ami-nia prosesu la la'o. Ami-nia prosesu ida-ne'e, ita prosesu alargada uitoan, envolve parseiru barak, ne'ebé saida mak konsidera ba ita-nia prosesu investigasaun, tracking ba sira buat sira-ne'e, ha'u labele ko'alia sai ba públiku, ba maluk sira, atu hatene tanba ida-ne'e segredu justisa ne'ebé mak iha, mós prosesu, hanesan prosesu investigasaun kriminál ne'ebé mak ami sei hala'o. Sidadaun na'in-tolu ida mai ho jet privadu ne'e, deskonfia atu apoia iha. Ohin ita aseita malu tiha ona, problema ida-ne'e ita tau ba kotuk lai. Komandante, horikalan iha Likisá oinsá, suspeitu na'in hira? Oke, obrigadu. Horisehik ita-nia OPS iha suku, ha'u haluha, suku ida ne'e Likisá ne'ebá, halo intervensaun ba uma ida, uma komunidade nian ne'ebé sidadaun xinezes besik 20 tama iha uma ne'e. Depois nia halo identifikasaun, ema iha laran kuaze 18, maibé seidauk iha ekipamentu ruma, ou seidauk setup aparellu sira ne'ebé sira uza ne'ebá, ne'ebé ita labele konsidera ne'e hanesan scam call center, maibé ita komunika kedas ba servisu imigrasaun, atu bele verifika ema sira-ne'e ninia lala'ok. Komandante, ita haree kazu scam call center ne'e rasik sai ameasa ba ita-nia rai. Mais ou menus, oinsá karik prevensaun PNTL nian ba oin, tanba ita haree agora daudaun munisípiu sira ne'ebé maka besik liu Dili, Likisá, Waigeo ne'e, ba problema, ba isu sira-ne'e, hahú alastra ona ba sira. Ha'u hanoin ida-ne'e problema nasaun. Problema nasaun, nasaun ne'ebé ita tenke responde ho koletivu. Labele haree de'it servisu ne'e DICIC nian, ou PCIC nian, ou tribunál nian. Mas tenke responde ho koletivu, para aban-bainrua ita labele sai hanesan fatin baze ba iha krime organizadu ida-ne'e atu eziste iha nasaun. Ita agora tama, mas hotu-hotu, parte hotu-hotu ne'ebé mak relasaun ba asuntu ida-ne'e mai, servisu hamutuk para ita bele kombate krime ida-ne'e. Komandante Jerál ninia orientasaun oinsá? Tanba ita haree iha loron hirak liubá ne'e, adidu seguransa ou migrasaun rasik mós husi Indonézia no mós Xina, mai hasoru malu Komandante Jerál. Karik. Orientasaun Exelénsia Komandante Jerál nian ba investigasaun kriminál no mós ba intelijen, atu duni tuir, atu buka tuir, atu kombate, atu kaer. Ne'ebé orientasaun ne'ebé ami simu klaru, la fó fatin ba krime organizadu ida-ne'e atu eziste iha nasaun. Durante investigasaun ne'e karik identifika mós timoroan ne'ebé fasilita jogu scam ne'e? Ha'u labele ko'alia ida-ne'e. Deskulpa, ida-ne'e hanesan fora uitoan tanba ita servisu prosesu investigasaun ne'e la'o hela, iha parte ida ha'u temi fali ida-ne'e, ida-ne'ebá, ladún di'ak ne'ebé. Saida mak maluk sira publika, publika ho ita-boot sira-nia maneira, mas ha'u kaer nafatin segredu justisa ne'e mai. Signifika to'o agora ita seidauk hatene autór loloos ba kazu sira? Autór, Ita hanesan ohin ha'u hatete ona, ita-nia parseiru sira ne'ebé iha esperiénsia di'ak, hatene ona motivu krime ida-ne'e nian, iha pasadu sira mós iha esperiénsia atende kazu sira hanesan ne'e, ita husu sira-nia apoiu. I depois rede krime ida-ne'e, ita hatene katak nia hun ne'e mai husi nasaun ida ne'ebé, ho publikasaun sira ne'ebé mak média durante ne'e hasai, ita hatene ona mai husi ne'ebé. Ne'ebé, sedu ou tarde, ita sei lori aprezenta ba tribunál. Komandante. Ne'ebé, sin. Jimen. Ita haree kazu ne'e tanba ohin polísia sira-nia mais ou menus ita-nia kooperasaun ho autoridade seguransa sira Indonézia nian. Tan, kazu ne'e, kazu sira be relasaun ba scam call center ne'e, kazu transnational crime, cyber crime, mós ne'ebá, ne'ebé, primeiru, investigasaun sei foku iha nasionál. Investigasaun nasionál mak sei kaer, maibé orientasaun Exelénsia Komandante Jerál ba komandu munisípiu hotu-hotu, atu kontrola, atu haree, atu identifika, depois komunika mai nasionál para halo intervensaun. Komandante, iha operasaun sira ba kazu ilísitu sira hanesan ne'e, tuir ami observasaun, PNTL la dau halo identifikasaun ba operadór sira tanba antes ne'e iha operasaun sira, ita haree SIM card sira ne'ebé maka autoridade sira halo apreensaun ne'e, dala barak SIM card ne'e husi Telkomcel no TT mós barak. Tanbasá mak durante ne'e husi PNTL la halo identifikasaun ba operadór tolu ne'e? Sé mak dehan la halo identifikasaun? Ami bolu operadór sira be na'in ba operadór telekomunikasaun mai halo justifikasaun tanba saida mak prodús SIM card barak hanesan ne'e ba kompañia ida. Ne'ebé ida-ne'e la'o hela. Agora, modus operandi ne'ebé mak sira agora uza, telefone sira ne'ebé mak sira iha, la uza ona SIM card. Ne'e modus operandi foun. Telefone sira ne'ebé mak ita prende agora, la uza ona SIM card. SIM card iha laran la iha. Sira direta ba Starlink. Komunikasaun sira ne'ebé sira uza. Ne'e hanesan buat ida ne'ebé mak sira-nia evolusaun ba krime ida-ne'e, loron ba loron aumenta, ne'ebé ita-nia koñesimentu, ita-nia prosesu investigasaun sira-ne'e mós tenke eleva ho sira-nia teknolojia ne'ebé sira uza. Koordenasaun PNTL ho ba iha empreza Starlink ne'e oinsá tanba hanesan komandante esplika tanba daudaun ne'e sira la uza ona meius operandi, la uza. Ha'u komunika, ha'u iha enkontru ida ho diretór ANC, ami ko'alia ona kona-ba asuntu ida-ne'e mai. Para bele kontrola Starlink tama ita-nia Timor, rejistu oinsá, oinsá ema bele hetan lisensa, ida-ne'e ita ko'alia daudaun para ba futuru ita bele regulariza. Ita kontinuasaun ba iha kazu de Tibar ne'e, mais ou menus ida na'in-lima ne'ebé hala'o saida, oinsá nia prosesu, oinsá? Na'in tolu, agora daudaun prosesu identifikasaun ba sira la'o hela, parte imigrasaun entrega ona ba ita, iha investigasaun kriminál, ita halo identifikasaun ba na'in lima, na'in tolu ne'ebé mak sira kaer, la'o hela, horisehik to'o horisehik sira sei iha ne'e.